wabarakatuh. Saat ini nama saya Dewi Tasmala. Saat ini saya akan mengerinting kabel UTP RJ40. Kita mulai menguliti kulit kabelnya dengan striper sekali putaran aja. Soalnya kalau misalnya lebih dari satu putaran, kabel yang ada di dalamnya itu bisa tergores dan saat dia masukkan dengan RJ45 itu bisa nggak nyala. Kabel yang ada di dalamnya itu kita pisahin satu-satu dan kita lurusin biar waktu masuk ke konektor itu nggak bengkok-bengkok. Kabel yang aku buat ini itu adalah kabel straight di mana kedua sisi kabel itu memiliki side yang sama. Misalnya side A dengan side A, side B dengan side B. Yang aku pakai ini itu side B dimulai dari putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Setelah sudah merasa lurus, kabel yang tadi itu kita potong biar bisa masuk ke konektor RJ45-nya. Baru kita crimping pakai crimping kabel. Setelah yang pertama udah selesai, kita lakukan hal yang sama di sisi kabel yang lain.
Setelah dua sisi kabel sudah dipasang dengan konektor, kita coba di kabel tester. Kita tes apakah kabelnya itu nyala atau tidak dari angka 1 sampai angka 8.